Pali zinthu zosiyanasiyana zimene anthufe timakumana nazo pa moyo wathu wa siku ndi siku, ndipo zina mwa zinthuzo timayiwala mwamsanga pamene zina nzovuta kuyiwala. Mu video yathu ya siku la lero tilowa mboma lija la Blantyre, tiona nkhani ya mkulu wina imene wafotokoza yekha za zimene zinamuchitikira pamene adali mdziko lija la South Africa, ndipo nkhani imeneyi moyo wake wonse sazayiwala. Kodi chidamuchitikira njani? Mukhale nane mu video yonseyi chifukwa nkhani ndiyo zizilisa thupi. Iyi ndi mbali yoyamba ya video iyi, ndipo mbali yomaliza kuti izakupezeni. Ngati simunapanga subscribe, tapangani subscribe kuti tizakhalire limodzi, ndipo mupange open notification button kuti nkhani imeneyi tikazangoyikaso pamuzi pano muzakhala oyambirira kuonera komanso kumvesera. Tate tikhalire limodzi pamene nkhani ikuyamba. Muli ndine ONB Square. Hello munthu wankulu, ndikukhulupirira kuti mukundimva bwinobwino mbali ya kumeneko. Mene munafotokozera muja mukhoza kuyankhula nkhani yanu momasuka ncholinga chokuti anthu ena amene akutimvera panopa amve nawo. Chilichonse mukhoza kufotokoza ndino omasuka, ndipo address yanu ndizokhuza inuyo ndizobisidwa, palibe wina aliyense angaziwe. So ndino omasuka kuti mugawane nkhani yanu ndi anthu osiyanasiyana amene akutimvera pa nthawi ino. Chifukwa cha mavuto amene tikakumana nawo mdziko lino, ndidaganiza kuti ndisiye banja langa ndipite mdziko lija la South Africa kuti ndikagwireso ntchito kumene. So ineyo chifukwa chakuti ndinkakumana kwambiri ndi mavuto mdziko lino iti, ndidaganiza kuti ndipite mdziko lija ku Joni kumene anthu amapita kuti mwina mwake nanenso ndikapeze ku ntchito imene ingandithandize kuti ndizipeza ndalama zoti ndikwanise kusamalira banja langa komanso achibale anga. Nanga kunoko chifukwa cha mavuto panalibe kuchitira mwina koma kuti ndipite mdziko limene lili la South Africa. Zinathekadi zinapangisa pa passport bwinobwino kupeza ndalama transport. Ulendo unayambika ndithu ndidapita mdziko lija la South Africa. Anzanga achibale amene tinakumana kumeko awachokera mdziko lomwe lino la Malawi amene anali atapita kale kumene kwadandilandira bwino ndithu adanisungabe kwa masiku angapo mwina kwa mwezi. Leno sifori nkaganiza kuti nkachoka ndikangofikira pa ntchito sizimene ndimayembekezera. Napezeka kuti masiku angapo ndithu dakhala kumene kuchako sagwira ntchito ndi namba kumuda maganza kuti abwera niso ndikati ndisabwere sinanga anthu achango ndisunga ndimangona ngati ndikwapasabise. Komabe mwacho ndicho pang'ono zinazeka kuti mwezi uja ukuyandikira kumapeto ndinapeza ntchito. Ndinapeza ntchito ija ndinangogwirako kwa mwezi umodzi okha chifukwa cha mavuto ena. Ntchito ija ndinasiyanso ndapita kumakakhala ndi anzanga omwe aja adandisungaso mwinanso kwa mwezi pamene naona kuti moyo uli very tough ndiovuta kwambiri. Maganizo kuti mwina makangopeza transport ndinyamukenso ndibwerere kuti ndibwerere ku Malawi komweko ndizikagwira timakanye tina ndi tina. Koma mwamwayi mwezi ujaso kupita chakumapeto ndinagwezaso kanye wina pena pake. Pana wina ananditenga kuti ndizikagwira ntchito yosamalira nyumba kwake tikugwira ntchito zina monga kuchecha maluwa komanso ntchito zina zapakhomo. Ndidavumira ndinachona kuti nchamwayi mandilipiraso ndalama zambiri. Ndalama imene taisintha mali kunekhuza kuona mwina 700,000 nachama 2022 mmene momo. So kumene kuchako ntchito jandamba naona kuti ndalama izizi zikhoza kugwiritsa ntchito pomwe wanga mwina kumatamizirako sojani family ku nyumba. Ndeno what happens njokuti ineyo ndine munthu eti ndimaziwa kuti izi zimayambisa zinthu izi muzi wa ineyo, so ndine mamona. Zimapezeka kuti sometimes ndikamagwira ntchito ija panja bwana aja amanyamuka mamawa iti kupita ku ntchito abwera madzulo nazinaso chifane makhalira konko amandipasaka passport kina kake ndimakhala kumene koko anandiuza kuti muzikhala umomo. So sometimes bwana aja amatha kuchoka inosaona kubweraso inosaona samabwera madzulo kwambiri ndeko azuka aja ndimazuka kuyamba kugwira ntchito. Then sometimes akapeza kuti akazi abwana sovano akazi abwana achama amatuluka panja ndiyankhulise koma dressing yawo kunaya chilungamo inali yopeka chikoka china chaketi mazuwa ndine munthu. So what happened ineyo ndimangozitengera kuti izi mwina ndichikhalidwe chawo ndingozonera mwina chinyowani kuti mwina sinazolowere ndimangoti basi ndizolowera zimachitika ndimene amakhalira kunoko. Leno
zimachitika pafupi sometimes atuluka ndiyankhule mwakuti ndiye ndimangoti awa ndi abwana anga chabe sinimazitengera mangoti awa abwana anga ndikuyeza basi. So padadusa ndithu mwezi first month anandipasa drama ndinagwisa ntchito ineyo pamoyo wanga komanso natumizira anthu ena kuti kunyumba. Ndine zinapezeka kuti mwezi ina tidayamba kuthamangira becha kumbo cha pakatikati ndikugwira ntchito tsiku lina zinapezeka kuti akazi abwana aja anatulukanso dressing yawo chimodzimodzi. Ndeno amayankhula mawu ena ake kuti ineyo ndinadziwa kuti awapa pali china chake chimene akazi abwana awo matani amachifuna. Komano ineyo ndimangoyankhula mozengereza kuti awa ndi akazi abwana anga ndifunika ndi apasi chani ndi apasa respect ulemu ndithu ndora lofunikira kwa abwana anga. Tsiku imeneja Davida tsiku inaso adayamba kuyankhula zinthu zina zake zonkhangati zokopa zina zake. So sindinapirire chifana nesu zinandikwana nafuta kuti kwenikweni madamu umafuna chani ineyo umafuna chani kwenikweni. Ndi anandiyamba namba kunduza za ukhosiko pamene paja ineyo izizi ndimafuna nditamagonana nawo zakuti aya apopo ndi amwala offside pepani siningakwanise ndinu kaza wa abwana anga ineyo siningakwanise kunena chilungamo mtima wanga sungakwanise zimenezo. Ande pamene pajapo anandiyankhulabe zondiyochita makuti zinasozo ndikopa naza kuti amayazi ndino akazi abwana anga ndifunika ntchito yanga ilimbe ndifuna ndizikupasa ndiyo mulemu ndithu respect. Bwana ataziwa zimene ngakhale motani anandiuza isangaziwe makuti nauza kuti zimenezo zingati zikwanisa nangona kuti amwinaso ndimayesera afuna ngonaona kuti njitanana kuti apa sinikuenda kupanga mistake ina ino. Siku imeneja ndinadusa linaso nkudusa siku linaso anabweraso kuti panga chimodzimodzi ndinanana. Mwezi uja utatha anandipasaso drama bwana. Mwezi usalira utanguyamba kumene zinapezeka kuti abwana aja adandipeza tsopano anandiyankhula anandiuza sendi ukufuna titakumana akundiuza anamba kundifotokozera seneyo ndikufuna ndikupaseso ntchito ina yani yasopano. So nenauza bwana ineyo ndinokonzeka ndipase ntchito ina yonse ndigwira bwana ineyo ndithandize family yanga kunyumba komanso ineyo ndithandizika ntchito ina yonse ndiyokonzeka ndithu ineyo nditani ntchito ina yonse ndigwira ndithu osadandaula andizawa kezili bwino ndiwe olimba mtima. Ndauza kuti zimachitika nafusa kuti ni ntchito yanji imene mufuna kunonjezera apa payatsopano ali ntchito imene ndikupasa ineyo wait ikhala maliziro ake onse ndikaphatikiza azipanga times 3 amene umalandira panopa. Ndinatotomoka kwambiri times 3 imalindira ndama uthamangira imakwana 700 kumathamangira 800,000. Ndawayengesa naona kuti it's about 2.3 million kwachi ndalama zankhani kwambiri ndikoza umasanga komano kwenikweni ndinalofunisisa kuzuwa ntchito imene amafuna kundani kundipasa abwanawo. Ndinafusa kwenikweni ntchito yake ineyo mufuna kundipasa ineyo ndi ntchito yanji andiuza yo sadandaula sakhala ni mantha kwambiri ne ntchito imene ndifuna kuonjezera papa ndiyakuti ndifuna zigona ni ndani akazi anga. Ndiye ndinatutumuka thupi langa linagwidwa semwe thupi langa linachita zanzi ndizigona ndi akazi ano kwenikweni mfuna mutanthauze yani anandiuza serious ndifuna uzigona sendera ndi akazi anga. Drama izizi ndizikupasa times 3 ndipo kakhala kuti ntchito imene ukuyigwira bwinobe kusogolo ndikuti ndikuyenjezera ndikuyikhoza kwana 4 million kwacha. Mtasinta anandiuza kuti malanje anandiuza malanje ikhoza kupirira bwanji 40,000 rand imene kuno panova kuno kuikhoza mazita 4 million kwacha. Naona kuti ntchito iyi ndi kuti ikhoza kukhala yani yabwino kwambiri koma ikhoza kuyika moyo wanga pachani pangozi. Ndiyeno ndimaganiza kuti kodi nthawi ijayi ndi abwana ndi akazi awa abwanawa ndi akazi naye atapangana kale kapena sangogwirizana kuti chani naye ndizi mafunso zambiri. Ndiona kuti ni ntchito yopsa kwambiri imene sitingathe kuyikwanisa komano ndikaganiza za mamiliyoni amene ndinauzidwa about 2 million ndi ndalama imene ndimalandira kale zimene ndalama za ndikhoza kupanga china yonse chimene ndimafuna pa nthawiyo kusamalira family yanga komanso ayankhula ena achibale ndikhozaso kupanga zinthu zazikulu. Ndinawuza kuti siningakwanisa akuti ase drama ndi 2 million 2.3 million ndikamayiganizira mtima wanga umagunda. Anandiuza ndikupasa 3 days kuti uyiganizire nkhani ira mukagwire ntchito yanu. Ndinapita kumakagwira ntchito yanga kuchecha malo aja penaso kuyiwa amene ndingachechire kuganizira drama kuganiziraso ntchito yake yopsa drama zambiri. Pamenepo tsiku imeneyo akazi abwana aja sanatuluke nyumba ndikakodi anthu apa nkani
zinali zinthu zondibalalisa kwambiri ndisaname. So what happened the next day anandiuza bwanji lero ase waganiza zotani nauza kuti andipaseni beta ndipaseni nthawi. Ndinaganiza ndinguthawa kunoku ndinaganiza somene ndavutikira kuti ndipeze ntchito imene iyeti sizinali zophweka sinanga ukukonkwa chilendeso sikwatu. Next day imene lisiku lomaliza limene ndapasidwa nthawi imene ndapasidwa anandiuza bwanji ase waganiza zotani pa ntchito imene ndakuuza. Kwena ndimadziwa kuti ndiyesera amafuna kuti mina ndikalowa ntchitoyi apangiza kuti mwina amakuti umafuna akazanga makuzima kuti iyo ntchito yatha. Nauza kwenikweni nafuta kweni bwana ntchito kwenikweni futu lanu ndi chani kapena kwenikweni mukufuna muone chani kwa ineyo kapena mukufuna chani. Anandiuza ali ineyo ndingufuna sewe kugwira ya ntchito yanga. Ngugwira ntchito mukhulupirika yo kunokomva ja umva kukoma kwambiri. Apa idali 50-50 kuvomera kapena kukana ntchitoyi, koma chifukwa cha ndalama zidali zovuta. Kodi mukadakhala inuyo mukadatani, mukadavomera ntchitoyi kapena kukana? Talembani maganizo anu mu comment section. Nanga mukuganiza kuti kodi iyeyo adatani nanga zotsatira zake pa zimene adasankha zidali zotani? Kuti zonsezi tiziziwe musaiwale kupanga subscribe ku YouTube channel ino kuti pamene tikuika mbali yomaliza yankhani izakupezeni mosavuta. Tithokoze chifukwa kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvetsera video yonseyi, ndipo musaiwale kupanga like komanso share video ino kuti anthu ena aonere nawo. Munali ndine ONB Square, tatenti kumanenso mu video yotsatira. Nikusema kulepela kupelewe na zambi